Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo solam sembah dianjong susun jari nan sapuluh. Sombah terserak kena rapik solam kabakih nan basamu. Ujuk makosuk penyombahan pada wakotu iko kini nan bak ibarat katu adat. Kain toguh betopi kasa dibori bajambuan 6 panjang nan tangah 30. Lah penuh di tanah data telenggang kedua agam terserak kedua 50. Dek adek ketomonggongan seroto perpatiah nan sabatang. Nan tidak lakang dek panih nan tidur lepuak dek hujan. Tadah ke dalam koto telenggang ke dalam kampung ialah kampung nan baradet. Tumbuh sarupo iko kini nyato lah adek nan bapakai torang lah haluan nan baturu dua alunan di sana. Pertama sorak tau jodolah kedua adek tapatu intan. Nan kato adek tapatu intan dua alunan di sana. Pertama duduk neba banja kedua togak neba bandiam. Dengan paniliak pandang kami menan dia gak nalah tibo nan di cinto nalah datang. Kok nak cincin golang lah boleh nak ayah sungai dah tobik nak buah batang marunduk nak ulam pucuk manjulai. Sonanglah hati ibu bapa sojuk angkoto katujuannya dingin semangit batang tubuh sojuk bak mandi di talagu. Tapi sementang kau bak itu me aluran kadiri badan datuk. Duduk kok indak sebanjaran togak kok tidak sebandingan kok tidak senang sejatar ampun je maaf ambo minta. Sombah Allah solam terlalu bunyi diharap nak kembali sekian saja penyembahan.